Je me suis peut-être donné cette maladie parce que je suis malheureux. Le malheur est le père. On lui aurait demandé pourquoi ce malheur, qu'il aurait répondu à cause de moi, parce que je suis coupable. La pourriture naît de ce qui nourrit, comme les choix avariés du père sont nés d'un malheur initial et fondateur. Nés de sa ruine, ils ont grandi en lui pour le tenir au chaud, pour s'arrimer secrètement à la logique de son simple corps en vie, cette lourde incohérence. Par narcissisme ou défaitisme ou lâcheté, le père a sans cesse craché sur son existence. La vie dans le corps force une marche aux 1000 détours et des pièges partout sont semés. On dit que le désir nous tient en vie. On raconte que le manque dirige nos pas dans la neige. Les petits manques qui brouillonnent le jour peuvent au moins s'exalter dans le sourire de la mère, dans la nuit chaude, dans les draps de l'amant ou la réussite d'un orgasme sous les étoiles. Par contre, ces petits manques meurent dès l'instant de la possession. Ils agonisent lorsqu'on se fixe, lorsque nos bras tendus se font clouer, tête nouée, comme le regard pervers d'une œuvre d'art achevée par les murs d'un musée. Ne nous reste plus que quelques moments fébriles avant de quitter le désir. Une marche frénétique, un élan constamment brisé. Voilà l'incohérente marche du père, sa terreur sacralisée. Voyez ses pas glissant d'un côté et trébuchant de l'autre. Aller nulle part, se disait-il, ne rien vouloir, peu importe la mort, manquer de tout pour ne plus manquer de rien, la solitude éternelle, peu importe les genoux noirs, pourvu que je ne possède rien. À ce moment du non-merci, la beauté se faisait traverser de convulsions indésirables. Mais comment comprendre le rire des gens sans précisément savoir ce qui leur manque? On ne peut rejoindre leurs cris sans comprendre l'absence de laquelle il s'émeut et contre laquelle il se révolte. Le père refuse de me dire où se cache le cimetière de ses désirs. Et il se trouve une étrange distance entre le rire du père et le hurlement des bêtes. Les fauves, eux et elles, sont nés de la nécrose du père. Nés avec les bras gavés de trésors grandioses. L'histoire de ces trésors est écrite sans encre sur leurs mains. Les fauves sont nés avec la connaissance, la destruction des peuples, l'hypocrisie des discours, la vengeance des cœurs, le massacre des forêts, celui du grand fleuve et l'éternel retour. Plongés pour de bon dans une mer de flammes bleues, voilà le sort qu'ils jugent mérité, faisant d'elles et d'eux de petites personnes, de pauvres assassins. Pathétiques, les fauves sont nés illégitimes de désirer le monde. Embaumés, les poches pleines dès la naissance, ils se rendent à l'impossible appartenance de leurs idéaux à cette société fictive, car plus narrée que vécue, où ils se savent coupables de richesse et pauvres de désir. On ne peut construire avec ce qui n'a pas fini de s'écrouler. Conscient trop tôt et né trop tard, je vois chaque soir dans leurs yeux mouillés l'éboulement des monolithes du monde. Ils marchent, sachant que le compte est à rebours. Ils rient ensemble, avec l'insistance aussi démentielle que résignée d'un innocent sur son bûcher. Dans l'eau de leurs yeux, j'ai pu voir la montagne immense et informe de l'humanité. Leurs larmes portent chaque débris de cette histoire sinistre, espérant ainsi en achever le carnage. Le sel se mêle au sable que chaque effondrement fait voler dans les airs, une tornade et sa série de petites morts journalières, ces larmes qui coulent sur leurs paumes jusqu'à ce que chaque étreinte ne soit qu'un dernier recours pour se sécher les mains et fermer les yeux.
Le désir ne peut exister que s'il y a dans l'avenir la possibilité d'une nouvelle narration. Or, toute narration est une blessure. Et sur le dos large des fauves se porte le cimetière de leurs désirs, avec le deuil affiché comme de la bienveillance. Ces nouveaux enfants de l'histoire ne sont pas cyniques, seulement tristes. Et pourtant, coupable de tout avoir, j'ai tout, l'ami a tout, pour mourir le ventre gras, pour mourir avec le ventre qui déborde, qui s'échappe, sans vide, sans absence, sans silence, un ventre assassiné par sa plénitude, ne sachant plus trouver d'autre valeur aux choses que leur passage rapide au travers d'une gorge qui se plaît à enseigner d'autres. Je me demande si le ventre doit être vide pour voir le monde plein. Je vous demande si vos ventres et le mien sont trop remplis et si le ressac des acides en eux projette au dehors une odeur de poubelle, de moisi. Je me demande si nos ventres métamorphosent le monde en une dernière bouchée affreusement trop lourde, bouchée qu'on laisse délibérément pourrir dans notre assiette, trop rassurée déjà à l'idée de se resservir. Tel est notre vécu de l'infini. L'humanité est en reste. L'humanité est un reste parce que tu te gaves. Parce que ces populations riches adorent singer le nu contre le nu, le sexe contre le sexe, la gueule contre la gueule comme morceaux de viande ivre, gavés et déchaînés puisque la fête se prolonge. La nuit est toujours jeune et le Père le sait. Et le Père est comme l'humanité d'après, un pauvre résidu crasseux, laissé sur le comptoir avec la vaisselle sale et les bouteilles vides. Seulement, un insecte le bouffe de l'intérieur. Le Père a trouvé sa justice.